Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Tuh, dengerin para subbreakerku tercinta yang masih pada meslot, udah buruan berhenti. Bukannya gua so suci ini, tapi sebagai manusia kita saling mengingatkan, oke? Sayangi harta Anda, sayangi keluarga Anda, sayangi saudara-saudara Anda. Yang terakhir, sayangi janda sebelah. Kak, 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 kak. Pak, boleh minta tolong antar anak saya ke rumah sakit nggak, Pak? Wah, maaf Pak, mobil saya baru dicuci Pak. Nanti saya cuciin dah Pak, habis ngantar anak saya berobat. Waduh, saya lagi sibuk Pak. Ya udah saya minjem mobilnya aja dah. Ntar saya yang nyetir. Aduh, bukannya saya kagak mau ngasih nih Pak, tapi mobil saya bensinnya nggak ada Pak. Ya Allah, pelitnya kebangetan amat ya. Ada ya orang kayak begitu. Aduh, minta tolong kemana lagi ini? Masih kagak nyangka aja gue ya kalau Madun udah meninggoy. Malahan ngenes banget matinya gara-gara selot. Siapa yang nyangka? Habisnya udah takdir. Mau diapain? Iya sih. Gimana yang matinya lagi main jable ya? Kagak kebayang deh gua. Di akhiratnya diapain? Anu Den, di blender anunya. Kakak. Bisa aja lo balas singa. Tapi kalau oknum anggota DPR yang matinya lagi main slot, di akhiratnya diapain lagi? Ya paling disamber petir kali 1000 di akhirat. Bangun dikit langsung disamber. Pokoknya nggak boleh bergerak dikit langsung leduk Den. Kek. Bisa aja amangnya ya ngelawak. Den, kira-kira kita usaha apaan lagi nih? Pendaringan gua udah menipis ono di rumah. Nah udah, gua juga belum dapet ilham ini buat usaha. Emang ilham bisa ngasih modal Den buat usaha? Ya medet, maksudnya inspirasi pala megar. Lu mau dapet inspirasi kagak Den? Mau lah, emang apaan? Ya udah, seduh kopi dulu sono. Gue yakin langsung dapet ide kita. Bisa buat ya. Tembak, tembak. Buset dah, pelit amat sih tibang tembak kali gopen doang. Ya, ya, ya. Lu punya mata kagak sih? Lah, seharusnya saya yang tanya bapak. Bapak punya mata enggak? Saya lagi diem di pinggir, kenapa ditabrak? Wah, berani lu sama gua. Jangan sampai gua bawa lu ke pengadilan. Lah silakan, bapak nggak lihat ada CCTV di sini. Oh, lu mau gertak gua? Oke, gua ngalah. Awas lu kalau ketemu gua lagi. Mentang-mentang punya jabatan, punya harta, mau seenaknya menindas yang lemah. Boro-boro minta maaf, malah ngancem. Aduh, kagak bisa gue becak dah gua kalau besut begini dengkul gua. Gimana mau diberantas? Orang yang bikin situs pakai seragam berpangkat semua. Oknum mah kalau jujur udah pasti miskin hidupnya, Meng. Iya, masih itu aja ya dibahas. Ganti topik apa sekali-kali? Topik udah tidur. Ini aja udah kita bahas, mumpung masih rame. Mang, lu dengar kagak Mang Madun meninggal gara-gara slot? Udah tahu gua. Itu yang bikin gua kesel. Dari lebaran kemarin sampai sekarang katanya diberantas, tapi nyatanya gimana? Hoak. Kalau kagak ada kasus istri bakar suami gara-gara slot mah kagak bakalan rame ini, Mang, pemerintah. Kan emang kudu viral dulu, Meng, baru diusut. Kalau kagak mah kagak bakalan heboh, Mang Lisi. Iya bener, Mang. Media bener-bener ngebantu banget ya, Mang. Ya ngebantu mah netizen, Meng. Percuma kalau lu upload tapi netizennya kagak respon. Iya juga ya. Mang, ada Mang Milan, Mang. Gua pura-pura sibuk ah. Woi lah, asik banget lu kayaknya. Ajak-ajak gua lah, Uk, Meng. Ajak kemana? Hah? Apaan, Meng? Rasain lu diajak ngomong Mamang Milan. Abang minta aja kemana emang? Lah, kagak pernah gue bayar, Meng. Ada kali 5 tahun. Lagian gue malas bayar pajak kalau duitnya dipakai buat main slot sama oknum pejabat. Wah, kakak, pegal-pegal dah lu. Ngomong ajak dikata pajak. Mang, udah makan belum, Mang? Lah, belum. Lu mau beliin gue nasi padang emang? Iya, Mang. Ayo kita beli nasi padang. Lah, kuy. Buset, gudegnya curang amat ya. Giliran makan aja denger. Kagak mau disarangin tahun itu kupingnya. Wah, kakak. Kak. Ini baru situs gacor. Bor ini dikasih menang besar. Naga emas lagi ngasih apinya, Man. Udah tarik, Pak. Ntar keburu disedot. Tenang aja, Man. Gue WD semua. Ntar gue kasih jatah loh. Ini baru saya suka. Oh, jadi begini kerjaan kamu. Bapak. Kapan sampainya, Pak? Sehat, Pak? Udah makan belum, Pak? Waduh, gawat ini, Pak. Itu kan Bapak Saripit Ketua MKD. Tenang aja, pokoknya ada gua, aman kita. Gak usah basa-basi kamu. Kamu kan wakil rakyat. Bukannya mikirin rakyat, malah main judi online kamu. Jangan sampai citra DPR rusak gara-gara orang kayak kamu ya. Sebelumnya saya minta maaf, Pak. Saya juga nggak sengaja, Pak, main ginian. Saya diajakin sama Suparman, Pak. Saya juga nggak tahu kalau ini judi online. Saya pikir ini mainan anak-anak semacam ular naga. Loh, kok saya yang disalahin, Pak? Udah lu diem aja. Oh, jadi kamu Suparman dalangnya. Kamu jangan hasut-hasut anggota DPR buat main judi online ya. Kamu tahu nggak kalau wakil rakyatnya aja main judi online, gimana rakyatnya? Tugas kita cuma satu, mensejahterakan rakyat, bukan mensejahterakan diri sendiri. Bukan saya, Pak, yang ngajarin. Tapi saya juga dihasut no sama Bekuy. Bekuy siapa? Itu, Pak, yang di depan lobi. Udah, ikut saya semua ke kantor polisi. Siapa saja yang merusak citra DPR dan merugikan rakyat harus dihukum seberat-beratnya. Emang kagak bisa damai, Pak? Negara kita sudah damai, tapi kamu oknum-oknum yang bikin negara jadi tidak ada perdamaian. Cepat, ikut saya. Iya, Pak. Kamu yang namanya Bekuy. Iya, Pak. Cepat, ikut saya juga kamu ke kantor polisi. Loh, emang salah saya apa, Pak? Bos, ada apa ini, Bos? Cepat, ikut saya. Bos, lah. Berita hari ini, hari esok, dan seterusnya. Telah tertangkap anggota DPRD dan 2 pegawai desa kedapatan sedang bermain judi online dan diduga kuat depo menggunakan dana desa. Lah, Mang, itu kan pegawai desa yang kemarin nanyain surat izin usaha sama lu ya, Mang? Lah, iya itu. Dah, angus sudah duit gua. Apa gua bilang, Ing? Paling duit lu didepoin sama dia. Lah, itu kan Mang Bekul ya, yang orang kampung sebelah. Lah, iya itu. Emang dia doyan main slot juga ya? Setahu gua, si Bekuy kagak doyan main slot. Dulu kan gua sempet nongkrong sama dia juga. Jangan-jangan dikambing hitamkan ya? Hihi. Bisa jadi. Kayaknya emang udah tegas negeri ini. Siapapun yang merugikan rakyat harus dihukum seadil-adilnya. Mau setinggi apapun jabatannya, kalau dia salah tetap harus dihukum seadil-adilnya. Karena negara kita negara hukum. Semoga aja wakil rakyat yang kagak mikirin rakyat dipecat-pecatin, biar ngerasain gimana rasanya jadi rakyat jelata yang terjolimi. Amin. Saya tidak bersalah. Saya kagak main judi online. Saya berani sumpah. Saya rela mati kalau saya main. Saya dipitnah.